ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، ثم الحمد لله. Allah tabarak wa taala fottí ekzonore sehet afiyotor sáte rakók. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, Hafez Solimor Saudi Arobottún ziín niki karguzari der, inore kissú duniyaye yó buzí fare fán, nize yó buzí fare fán, buzíballa buli hé cókolor mazé íbar mesej an dóra giyé. Toi hás gorí ore zeddúr niki añára Rohingya zati ól así, hók adde batelore, sóhi adde golotore siníballa Allah tabarak wa taala uggwá demak diyé, akól diyé. Fottí ekzonottún akóle solim tolor bawujud hotá yiánore añára buzíballa no sai. Hás gorí Hafez Solim zibá hoór, híba Saudi Arobottún aññí loiyóre, aññí Moulo Solim loiyóre, híba Hafez Solim loiyóre, galeban 2018 lastor mazé en uggwá bazabazi óiye, híba loi aññí loiyóre. Ze bazabazir mazé híba loi aññí loi aij foijjonto ki nái, matbul nái. Hon hotá gánor uore hoilé, híbaye ARSA re hemayet goré, aññí ARSA re hemayet no gorí. Cúdu ekkán hotá yiánor uore bout dhoilla, bout dhoilla ki ókkol accíl, elzam ókkol ki óiye, sáder óiye. ARSA hoóde ibá hókor jamat, hé hoóiyoré zahér goijjé, ibá dindariyotor jamat, ibá nizor hókolla loitté de jamat, hé hoó hoóiyoré Hafez Solime kissú añáre ki dil zahér goijjíl, aññí híinoré batel goijjí. Batelor mazé, enor mazé híba loi aññí loi tokriban ek sáttar matahátor mazé, só hát din foijjonto, dui sair din foijjonto hotá tara discussion goijjílam. Hafez Solim loiyóre, aññí Moulo Solim loi beca beci ekkán fitna, dini báiyor dormiyanor mazé hodún galagali loiyóre, hodún biyadobi torika loiyóre, híba yó endilla zahér goijjé, aññí yó tún endilla zahér gorá foijjé, dini zon aij foijjonto ki nái, mani tar nái, matbul nái. Aijja añár e mesej tán Hafez Solimore ekkána gorí honó uggwá házarat óile foóñsaiba buli aññí acá gorír. Ó Hafez Solim, aññí honnúa tuñí sinnó náki no sinó, hoóde aññí tuáñre hédin hoóilam, aññí Mondur Doinor, Merullar Bahásorar, Maijé Juñra loi, Moulo Mustar Tarar loire, aññí baijjá baijjá, aññí Moulo Mustar loire Arkanor zominor mazé yó baijjílam. Aññí híba Moulo Solim híba, toi tuñí añáre sinó náki, tuñí Saindafara óile? Ónar Saindafarar mazé añár hándan talaiya, aññí hoiyóre híbare aññí hoóilam. Tuñí ziínor torof añáre loçibálla hoór, aññí híinor torof bilkúl loçibálla añáttu ki no dile ijazot no loór. Dil, hán, nak, suk, jisim honó azai zuare añáttu ki híanor takaza no gorér. Tuñí añáre híkar torof añáre dawot no do. Ibá katelor jamat, ibá Feraunor jamat, ibá munafikir jamat, ibá dajjalor jamat, ibá kufurir jamat, en hoi aññí ki dilam, zahér goijjílam. Hafez Solim añáre híinor sombonde añáre ki uttó lam tocóri goittó. Aijja Hafez Solim, toi tuñí dui mikká kéla, dui mikká kéla ói gila goi. Tuñí dui mikká kéla ói gila goi, tuñí ziyán dóijjila híyan dóri kiyá no tágo? Tuñí aijja rasta kiyólla hára felaiyó, tuñí rasta kiyá hára felaiyó? Añáre sinnó né náki no sinó hoóde aññí, aññí Moulo Solim Malaysiattú hoóidde, tuñí ekká rasta hára felaiyó, eé? Toi hotá iínoré buzáilam de, duniyair mazé Ruáingaré hotá iínoré buzáilam de. Toi Malaysiar bukor uore asúa, manúic za, ki ettóra adá moiggá, ar uggúa asúa Moula Abdul Amin na bóle, eé? Súraye Ehélas baze. Súraye Ehélasore sóiyi gorí fori no fare. Eé? Eçé aró bout kissú accíl. Añára sózon dui sair doc zon loi baijjílam. Hé dóribar mazé Hafez Solimottu monot tákibo, hon guruf loi baijjíla de monot tákibo. Sammarhá ARSA zindabad gurufottu loiyaré goijjíla de. Eé? Aijja kiyólla ekká guzoró? Eto dhoilla kiyólla guzoror bái? One héndilla guzoron bála no óibo. Rasta ekkán dóro. Rasta, onora añára zodi ki buzó na, manúice rasta tinná sairgán dóri de tálla koum hálak ói giyé de. Rasta ziyán óibo, rasta ekkán dóro de. Buijjó né? Óhotalla, añára ebtedai cúru, aññí ebtedai cúru cúrur mazé hotá hín hoiyí. Ehón hotá híyan hoóidde. Ebtedai cúru cúrur mazé ódde ARSA, ARSA ibá naformanor jamat, kaferor jamat, ARSA terrorist, Yajuj Majuj, Haman, Shaddad, Abi ibne Khalaf en hoilam de. Ehón hotá híyan hoóidde. Ar zodi añáre onora duar borhota zodi háiyatore daraz gorí de, Allah taala onorare zodi háiyatore daraz gorí de, aññí Moula Solimor uttor den, cítan diye uttor den de, neçe de, hollarottú do di zagra diliyo, ar ARSA ki hoiyum de, santaras, terrorist en hoiyum de. Óhotalla, ó Hafez Solim, one ziyán buijjíla, híyanot de one buzí no faro. Aijja koumor muúntun tuñí atin ar dhoilla gorí aiyór de híyanor mazé, Tuñí koumor nozoriya hoddúr geri giyé goi tuñí nize nize sini faijjó né? Ahatalla ar e jinissan, e mesejsan, honó uggwá házara. Ziba fasahat adde balagotor sáñte ziín hotá hoiyé, Macállah, sailé manúic íbaré elóm asé de maincór dóilla lager, lekin ziín hotá hoiyé beggún Mogor foikká gorí hotá hoódde manúic íba. Hotá buijjó né? Añárattú zodi hédun dhaktor, hédun injiniyar, hédun, ki nam hoóde, giya elómdar, héduggún, giya tup kaman, ín zodi tákito, aijja añárar maa boinaindóre endilla Moge rasta rasta zulum gorí faittó né? Tuáñr demakor mazé yían aiyé de néki? Há, añár bái zibáye hotáre cúndor gorí, bicí dhoóñr elómdar dilla gorí ziín hotá hoiyé yá, añár bái íbaré hoijjé. Toi ehá hín zodi no táile, hín de añáráttu nái, añárár koumottú zedún Rohingya koum asé, hín honíkittú nái hín. Teknoloji yó nái, dhaktor ó nái, mastor ó nái, elómdar ó nái, bodda bodda tuf ó nái, baade, dhoóñr giya larar biman ó nái. Toi añáráre ehá Mogore cúndor gorí añára Rohingya zedukkún asé, zedukkún iriya foóila de ekdom mari félaiyé. Yá ín mari félai bóli, mari félai kén hoiyóre lagai di giyói na. Ebbe nizam mari táki añára. Kessú no gorí. Tuáñr hotáttu yían aiyér diya. Ebbe nizam mari táki, ítara Moge maa boinoré rep gorók, zena gorók, kotol gorók, kessú no hoi. Guzoror ki hánna goré, engori maredde, giya goredde, hínolla ká guzara gorér tuáñttú. Há? Mari félok goi ra hín. Kiyólla añára aijjó dhaktor zurai no fari, mastor zurai no fari, bodda sañruk zurai no fari, baade elómdar zurai no fari, siyasotdar zurai no fari, holom zurai no fari, bodda bodda kut háñsarir mazé zaiyóre hotá buzai dile héndilla wokaloti gorí no fari. Añára mari félok goi na, añára kiyólla engori engori guzara gorér. Ze ziyót asé híyan mazé cúndor gorí bát duwa hái hái, nizam mari mari, ezzonor hotá ezzone hoi hoi gofó. Rohingyattu ham de yían, oinno ham de nái. Afsus, wallahil azim. Afsus. Bicí bordac gorí no fari, hoó buli de hotá gán. Ó bái, tuáñr demakor mazé Allaye eddúr dile duniya. Ín jihad goródde no, nizoré nize basadde. Añára de héngori tofsilor sáñte hoi no farir, wazahator sáñte. Nizoré nize basor. Ek hátkana mare, gura fua uggwá mattú ói mottor. Íte hono tíyai no fare. Íte foila hañdibo, baade óiyore hañdibo, baade ekka ekka dud háibo, eddin no háibo. Eng óite óite, mac tin mac óite óite ekka ekka át laribo, théng laribo. Eng gorí gorí manúic giyó diri. Añárar koum yó foila gulal maijjil, ar moto, giya fiskol loiye, ar moto bonduk loiye, ar moto Allar hukum zodi Allar mazé zodi nosibot táke, sañruk zuraibo diri. Ek moto zuraiyóre hoóñtte zodi, há? Mogore dekólo goi na age Arkan nan. Ek moto zurai zetún no fari, sañruk ba ze, giya larar jet pilin, ín zetodin zurai no fari, hétodin añára kessú no hoiyum, kessú no goríyum, nizam mari táki, zurai feli zaiyum de. Astagfirullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Don dolot gor bari sari, Allar rastat óil kurban.